Agjaar hem tumen da, o džuvlja, oven pokorna tumare romenge. Hem ako nesave roma na pokorinena pe slovoske, te oven pridobime bizo lafija, e šukar ponašajeja taro lengere romnja. Koga ka dikhen sar i tumaro ponašaj, pherdo sajgija ki dar hem ki čistota. Tumaro doteriba te na ovel avrijaldan, ko pletiba o bala, ko čhiba zlato, ili ko urajba razna šeja, nego andre ko manuško srce, ko doteriba so na preperela, e krotko hem e mirno duhoja, soj tano baro vrednost ango Devel. Soske agjaar nekogaš doterinena pe sine o sveta džuvlja, kola so nadinena pe sine ko Devel, hem pokorinena pe sine pe romenge. Sar so sine i Sara, poslušno e Avrameske, hem vikinela le sine Gospodar. Tumen sien lakere čhaja, ako kerena šukar, taro ništo ma dara. Agjaar hem tumen da, o roma, živinen šukar te haljoven tumen tumare romnencar sar poslabo čaro. Sikaven olenge sajgija, soske ola da ka nasledinen tari blagodat e životoskiri, za da te oven tumare molitve bizo prečka. Najposle oven sarine složna ko ista misli, te ovel tumen šukar oset jekh jekheske, mangipe phralikano, milostiva, ponizna. Ma iranen bilačhipa bilačhipaske, ili navreda navredake, nego naprotiv, blagoslovinen, soske vikime sien odoleske, za da te nasledinen blagoslov. Soske koj mangela o šužo životo te uživinel, hem te dikhel šukar dive, neka ikerel pes leskiri čhib taro bilačhipe, hem pe ušta taro vakeriba hovajbe. Neka cidel pe taro bilačhipe, hem neka kerel šukar. Neka rodel mir, hem neka džal pali leste. Soske e Gospodareskere jakha dikhena ko pravednikja, hem leskere kana šunena lengere molitve. A e Gospodareskoro muj tano protiv okola koj kerena bilačhipe. Ako džana palo šukaripe, koj ka kerel tumenge bilačhipe? A ako hem da cidena baši pravda, oven blagoslovime. Ma daran nitu ma čhiven tumenge nemir taro olengere zakane. Nego poštujnen le hem keren le sveto ko tumare srcija e Hristos sar Gospodari. Sekogaš oven spremna baši te odgovorinen sekaske koj so mangela te džanel, te objasninen soske hem savi tani tumari nada, koja tani ki tumende. Ama krotkipaja hem darsajgijaja. Te ovel tumen čisto sovest. Hem okola koj uvredinena tumen baši tumaro šukar ponašaj, so živinena ko Hristos, te ladžan baši odova, baši so kerena to lafi bilačhi. Soske tano pošukar, ako e Devleskiri volja mangela, te ciden keribaja šukar, otkolku te ciden keribaja bilačhi. Soske hem o Hristos jekh puti pretrpingja baši o grevija, pravedno baši e nepravednonge, za da te ingarel amen ko Devel. Čače ov koj sine mudardo ko telo, a ko duho ulo dživdo. E duhoja ov gelo togaš, hem objavingja e duhonge soj tane ko phanlipa. Kola nekogaš na šunena sine e Devle. Koga e Devleskoro trpenie udžarela le sine e Noeske ko vreme, džikote kerela pe sine o kovčeg. Kote samo hari olendar ustvari ofto duše spasingje pe preku pani. Ki adaja slika sikavela amenge o krštevajne, koleja akana sien spasime. O krštevajne nae tano te cide le tutar o melalipa taro to telo, nego tano zavet anglo Devel, so dela pe čisto sovestea. Odova akana šaj te ovel, soske o Isus Hristos voskresningja, koj tano desno taro Devel, otkoga gelo ko nebo. Kote pokorinena pe leske o angelja, hem o vlastija, hem o silja.